wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake veka mosekesa yokhudzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene wagwiriridwa ndi atsikana okwana 3. Mnyamata ameneyo dzina lake ndi Justin amachokera ku Malawi ku Blantyre koma amakhala mu dziko la South Africa ku Upington. Ndi Sunday Justin anapita ku tavern ekha amamamowa akumamowa chonchija mkazi anabwera pa tebulo pamene anakhala. Kenako mkazi uja adamba kucheza ndi Justin. Mkazi uja adamba kugula mowa kumugulira Justin uku akucheza. Ndacheza munali chamma 9 mpaka na chamma 10 analibe akucheza. Kenako mkazi uja adamuza Justin uziwa chani teripite ku tavern ina kunoku kwasiya kubeba. Ndipo Justin ndi mkazi uja adatenga nadi adapita ku tavern ina pa galimoto ya mkazi uja. Adapita ku tavern kwina kuja adamba sokumwa kuyambira chamma 11 mpaka na 12. Chamma 12 mkazi uja anamuza Justin uziwa chani pano pandaropa ndifuna ndizipita ku nyumba ndikagone tiye kwathu. Justin anaroki chabwino. Mkazi uja anamuza Justin upita kwathu ukagona kwathu ndipo kwanu upita mmawa. Justin anaona kuti panalibe vuto chifukwa mkazi uja anali ngati wagwa naye mu chikondi. Justin anapita kwa mkazi kuja. Atafika anamuza khala pa sitting room ndipo Justin anakhala. Mkazi uja anapita ku firiji anabwesa mowa kumpasa Justin ndipo Justin amamwa akuonera TV. Kenako mtsikana uja adamuza Justin ndofuna ndikasambe. Anapita kokasamba. Pobwera kwasamba kuja adaruka mu tawelo. Kenako anamuza Justin ndibwera kaye. Anapita kulumina. Kulumu kuja anabwera ndi azinzake okwana 2 ndi iyeyo ngati 3. Kenako adamba kumkisa Justin kuyamba kumvula by force. Nkamba gonana naye Justin by force. Anthu saja anagonana naye Justin. Kenako anampasa ndrama yokwana 3000 rand. Amuza kuti usakauze munthu wina aliyense. Chonde zimene zizitelepo mpa. Ndipoko za munthu wina wake titana nawe. Ndi zimene anamuza. Ndi Justin anatenga ndalama zija ndikupita ku nyumba kwawo. Ndiwabwesa nkhani imene ndi cholinga chakuti iferi muthandize nzeru. Koda akuluakulu pamene papa iye ndapange chani apite ku polisi akasegule mulandu wa rape case kapena angozitaya. Koma mkazi uja ndi Justin akuyankhulana. Mkazi uja anamuimbira foni kumfunsa Justin wafika bwino ndipo Justin anankha kuti eya. Ndiye mutakhala inuyo mungatani? Akuluakulu ndeta ndiyankheni ku comment section. Munakakhala inuyo Justin mudakatani?